الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلمين ومسلمات. صدق الله العظيم. صدق نبيه الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama sekali, segenap tarisan puja dan pujoe nyang tuwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang mantong neubri keuseuhatan, keuseumpatan, Allah nyang mantong neuburôh geutanyoe dalam keubaikan dan keubajikan. Rahmat dan seujahteura saban sabe dan tameulapé, tanyoe lakée, tanyoe gadôh bak Po teu Allah, agar senantiasa meucurahkan dan sampaikan pada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta al sahabat beliau sekalian, pada tabi'in tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang berbahagia. Kata-kata kehormatan dan ketakziman, pertama sekali yang mulia dan terhormat pada Teungku Imum Syik selaku pemuka keagamaan dalam kemasjidan yang mulia raya nyoe. Yang mulia dan terhormat pada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, ureueng syik, ureueng syik ulôn tuan, hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, istimewa sekali pada Teungku Panitia dan Pengatur Khatib nyang ka neupercayakan lôn tuan untuk membaca dua rukun al-khutbah. Hadirin yang dimuliakan Allah, mari keuh lé geutanyoe tabicarakan saboh hadis Rasulullah nyang mengenai tentang kewajiban lé geutanyoe belajar ilmu pengetahuan. Nabi menyampaikan, "طلب العلم فريضة على كل مسلمين والمسلمات." Jak mabeuet merupakan saboh kewajiban di ateueh geutanyoe ureueng nyang ka balek berakal, nyang seuhat pikiran, wajéb untuk belajar ilmu pengetahuan. Bagi geutanyoe nyang ka balek berakal, meusti jak meurunoe ileumèe agama, baik nyang mengenai tentang masalah ibadah, baik nyang mengenai tentang masalah keutauhidan, masalah keutasawufan, nyoe lé geutanyoe seulaku umat Islam wajéb meungerti ukuran glah fardhu ain. Adapun bila geutanyoe ka tabeurkeuluwarga na aneuk u rumoh, nyoe dalam ileumèe fiqah wajéb oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam syariat disampaikan oleh Rasulullah bahwa wajéb di atas orang tua dan wajéb di atas seorang suami memberikan nafkah kepada anak isteri, baik itu berupa nafakah zahir atau itu berupa nafakah batin. Adapun nafakah zahir, nyoe geutanyoe sama-sama tamaklumi bahwa bila ureuëng nyang meugleh makanan geupajôh ngon geutanyoe, bila ureuëng nyang hana sapat keunan tajôh bu sajan geutanyoe, nyoe sama-sama tamaklumi lagée nyang teutera dalam ilmu fiqah, bila geutanyoe gasien sideungoh mos, leubeh kureueng sideungoh aré, siuroe peurumoh, bila geutanyoe kaya, nyoe meurupakan dua boh mos, leubeh kureueng siaré dalam bahasa geutanyoe. Bila geutanyoe seudeurhana, nyoe adalah saboh mos sideungoh, bahwa 2/3 aré ka leubeh kureueng. Nyan sama-sama tamaklumi. Namun nafakah batin nyoe bahwa terbagi kepada dua. Ada yang bermasalahan tentang hubungan biologis, ada nafakah batin yang kedua adalah memberikan ilmu pengetahuan terhadap isteri. Geutanyoe watée tamumat jaroe ngon ayah tuan, meunan bak geukheun lé ayah tuan, "Lôn tuan meukawen aneuk inong lôn tuan nyoe keu gata, hai Teungku Linto, deungon jeuramé gét nyan, seperangkat alat salat, atau seumayang dibayar tunai." Nyoe watée ka tasambot lôn tuan teurimong nikah aneuk ayah si pulan nyoe keu lôn tuan, deungon jeuramé seperangkat alat salat dibayar tunai, nyoe segala kewajiban nyang wajéb kewajiban nyan di atas orang tua deungon siklab-siklab, begitu ikheun sah nikah oleh para saksi, berpindah kewajiban itu di atas seorang suami. Meunyoe barokon wajéb bi iéleumé ateueh ayah, uroe nyoe wajéb jibi iéleumé nyan lé lakoe. Bila barokon wajéb jibi nafakah makanan lé ayah, uroe nyoe wajéb bi nafakah makanan lé lakoe. Maka syukur alhamdulillah. Bila lé geutanyoe na taarahkan peurumoh, tapeugah bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, di meuseujid, di meunasah, di balai-balai peungajian, na geuseumeubeuet teungku-teungku, neujak, han ék neujak ngon tapak donya intan, kareuna bi iéleumé peungeutahuan wajéb ateueh lôn keudroe. Berhubung lôn tuan hana mampu memberikan ilmu pengetahuan keudroe, maka ulôn tuan berkewajiban untuk mengantar droeneuh bak tempat-tempat pendidikan pelajaran agama." Maka neujak. Nyan watée geutanyoe na tasarankan, na taangkat peurumoh keu bak teumpat peundidikan agama. Singoh uroe kiamat hana jihôi geutanyoe lé peurumoh. Hana jikheun lé peurumoh bak geutanyoe, "Hai abang lôn, droeneuh bèk ilée tamong lam syeuruga Allah, sabab masa lam donya droeneuh hana neubi peungeutahuan agama." Hana jikheun. Kareuna di geutanyoe masa lam donya na tajak gobnyan bak beuet. Tapi bila geutanyoe rajin ibadat, geutanyoe adalah ahli taat. Geutanyoe Jumat hantom tinggai. Geutanyoe puasa Syawal menjadi sang-sang lagée keuwajiban. Beuseudeukah rajin, berbuat kebaikan pun rutin. Semua itu geutanyoe kerjakan sepanjang hidup. Tetapi lé geutanyoe membiarkan anak isteri dalam kesalahan, membiarkan anak isteri tidak mengetahui ilmu pengetahuan, Membiarkan anak istri dalam larut dalam ketidakpahaman dalam ilmu pengetahuan agama, singoh watée tacok surat ngon jaroe uneuen menuju syeuruga Allah. Sabab uroe kiamat ureuëng nyang gét cok surat ngon jaroe uneuen. Maka geutanyoe rhah ié bak jaroe, watée geutanyoe tarhah jaroe tatueng geuseumayang, geuyue kheun doa, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Meunan geupeugah doa nyan dalam kitab Mahalli jilid nyang peurtama. Tapi bak peugah sunat kheun doa nyan khilaf peundapat. Na seubahagian ulama menyatakan hana sunat. Na seubahagian ulama menyatakan sunat. Tapi dalam Mahalli, dalam kitab Matan Minhaj disyarah lé Syekh Jalaluddin Al-Mahalli geupeugah nyan sunat. Peue makna, "Allahumma a'tini kitabi biyamini," oh Tuhan lôn, neubi ya Allah, singoh uroe kiamat, 'oh lôn jok catatan suratan amal lôn, barô lôn cok jaroe uneuen. "Wa hasibni hisaban yasira," wa hasibni, 'oh neuhisab lôn ya Allah, 'oh neupareksa lôn ya Allah, hisaban yasira, bacut mantong bék brat. Nyan sabe tameudoa, tapi keudika tacok surat ngon jaroe uneuen keu tanda ahli sa'adah, tanda ahli keubaikan meunuju syeuruga Allah, dihôi lé peurumoh ilikot. Ho teungku lôn, ihôi lé aneuk ilikot, ho ayah lôn. Bék lé neujak keunan neubantu lôn, kalon lôn ilée. Teungoh-teungoh lagée nyan geucabot surat lé malaikat bak jaroe geutanyoe, geutanyong soe jih. Peurumoh lôn malaikat. Lam doa, lam donya hantom ijak ibadat. Iseuôt lé peurumoh beutôi malaikat, hantom lôn jak ibadat, hantom lôn peubuet seumayang. Jangankan lôn tuoh sujud rukuk, keutauhidan nyang awai wajéb dalam agama lôn hana lôn meungerti, memang lôn Islam. Teutapi lôn hana meungerti ilmu peungeutahuan agama, nyoe lakoe lôn membiarkan lôn larut dalam keuzaliman dunia. Nyan watée nyan geukheun lé malaikat, "Soe tanggong gata lam donya, hai seurang wanita?" Geupeugah lakoe lôn, geupeuék beuban peurumoh ateueh geutanyoe lakoe, gara-gara geutanyoe lakoe hana meununjok, mengarah istri kepada belajar ilmu pengetahuan agama. Nyoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang peurumoh ka meuninggai, ka tuwoe bak Tuhan. Timoh peunyesalan uroe nyoe, "Ya Allah, bagi lôn nyan peunyesalan nyan göt." Karena peunyesalan nyan geukheun taubat. Ureuëng taubat geupeuli desya, geupeuamphon desya lé Allah sehingga lagée hana desya. Maka lé geutanyoe nyang mantong na peurumoh, nyoe mulai eunteuk, lôn tuan meunoe teuh lôn beuet seumayang, lôn deungoe ka mulai beuet di meuseujid. Geupeugah bak peurumoh, "Treb-treb ka lôn salah. Hai peurumoh lôn, neujak u meuseujid, u meunasah, neujak bak beuet. Neujok péng-péng." Neujok péng-péng, neujak bak beuet, neujok péng 5 ribée, neujok péng 10 ribée, bék malée. Karena na ureuëng nyang han jeuet jak bak beuet lantaran gengsi. Pakon gengsi? Óh lewat jalan rot keue ngon nyan, hana mampu julok. Malée sehingga han jeuet jak bak beuet. Padahai hana syarat jak bak beuet beuna péng 5 ribée atawa 10 ribée. Nyang keujeuet meunurot lôn tuan, jalan nyan han bék wéh-wéh that teungoh beuet. Nyoe meunurot lôn tuan. Bék teungoh beuet kamoe wéh jalan. Na ureuëng nyang hana péng, han jeuet jak bak beuet. Teuma teungku hana ngon laju keu teungku, tapeuduek bak aki meuseujid ideh, soe nyang ék, lom keunan. Ha, meunan meunurot lôn tuan. Tapi jeuet berbeda pandangan ngon lôn tuan. Keunan ureuëng nyang meusti na jalan, jeuet cit na kawan-kawan. Nyoe meunurot lôn tuan, meunan supaya ureuëng na keujeuet jak bak beuet. Na ureuëng kheun meunoe, teungku. Ureuëng meunyoe ka brôk akai nyan geujak bak brôk. Nyan teuseurah ureuëng nyan. Hadirin yang dimuliakan Allah, aneuëk pih meunan. Aneuëk pih nyang tuan. Teungku, hayeue tajok bak brôk, 11 juta pendaftaran. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah bak pimpinan-pimpinan dayah. Lôn tuan pimpinan dayah, walau céng-céng, hana ramé ureuëng. Leubeh gét meunurot ulôn tuan. Uroe nyoe bantuan peumeurintah keu dayah leupah le. Nyoe dayah-dayah nyang ka na tipe A, B, C. Nyang dayah-dayah ka na tipe, peundaftaran meunurot ulôn tuan bék le that. Asai ka glah kawan udeb mantong ngon teumpat éh kaso ka jeuet. Awak udeb teumpat éh kaso, dum-dum nan dan ka jeuet. Bék trok 11 juta ureuëng gasien ngon éh dan aneuëk dayah. Ureuëng gasien teuka aneuëk dayah nyang na potensi berhasil, teuka nyang peundaftaran 11 juta, 8 juta, 10 juta, geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, kareuna ayah utang beujak, bék kajak u dayah, kajak sajan ayah." Dari-dari beujak, bék na hireuen dan muat-muat, glah keu pajoh dan pajoh. Nyan gara-gara nyoe peumikiran ayah lagée nyan, gara-gara peundaftaran rayeuk-rayeuk. Maka meunurot ulôn tuan, peundaftaran bék rayeuk that. Asai ka glah ureuëng tuléh, ureuëng tuléh, glah kaso teumpat jiéh, ka jeuet. Nah, ka hadirin nyang dimuliakan Allah, keuwajiban tanyoe aneuëk, keuwajiban tanyoe ayah nyang antan aneuëk bak peundidikan agama, nak jitu'oh beutauhid kepada Allah. Kiban dalam akidah keutauhidan, di sampéng wajéb iktikeuet segala sesuatu nyang wajéb bagi Allah dan nyang mustahil bagi Allah dan nyang harus bak Allah, di sampéng nyan pula wajéb iktikeuet sifeuet nyang wajéb bagi Rasulullah. Salah saboh sifeuet nyang wajéb bagi Rasulullah adalah as-sidqu, yaitu Rasulullah wajéb beuna. Kiban beuna bak Rasulullah, la yatasawwaru fi aqli adamuhu. Han jipike lé ulée geutanyoe, han jitueng lé ulée geutanyoe keupada Rasulullah hana beuna, han jitueng. Kiban makna beuna? Makna beuna adalah sesuai apa yang disampaikan oleh Rasulullah dengan kenyataan. Contoh, bahwa Rasulullah menyampaikan bahwasanya na azeub kubu. Na ureuëng nyang peugah ka maté teungku, geuculok lam kubu, tujoh uroe ka brôk, pane azeub dong. Nyan ureuëng nyan kafé. Pakon kafé? Ureuëng nyang hana yakin keu azeub kubu, karena dengan tidak langsung dia telah mendustakan Rasulullah. Karena nyang peugah na azeub kubu Rasul. Dalam kitab Majmu' Syarif telah disampaikan, "Wa anna adzabaha haqqun, wa anna na'imaha haqqun li ahli." Sungguhnya azeub kubu nyan na, dan nikmat kubu pih na keu ahlinya. Soe peugah meunan? Nabi. Nabi ureuëng jipeugah. Hana azeub kubu. Lagée awak Yahudi geupeugah lé Allah bak Nabi, "Óh ka jeuet tanyoe keu tanoh, peue na geubangkét lom?" Nyan meunyoe ureuëng hana yakin keu azeub kubu, saban lagée ureuëng hana yakin, saban lagée ureuëng hana yakin keupada keubangkitan, yaitu orang-orang Yahudi masa lalu. Nah, maka hadirin yang dirahmati Allah, tabeuet ileumé tauhid nyoe. Nyang keudua, Nabi amanah. Ka geusampaikan di dalam bermacam kitab. Salah saboh geusampaikan dalam kitab Hudhudi ala Syarhi Syarkawi, di ateueh Kitab Syarah Syarkawi meusampaikan bahwasanya makna amanah hifdzu zawahirihim wa bawatinihim min munhahan walau makruhan. Peue makna daripada amanah keu Rasulullah? Kon makna amanah bahwa tajok péng 10 ribée, tayue angkat ureuëng laén trok 10 ribée. Kon inan makna amanah keu Nabi. Kiban cit makna amanah keu Nabi adalah hifdzu, terpelihara, zawahirihim, zahir mereka itu, wa bawatinihim, dan batin mereka itu. Nah, di ateueh berbuat barang yang dilarang, sekalipun ada barang itu adalah makruh. Nabi hantom peubuet sesuatu yang menyalahi dengan aturan agama yang dibawanya. Meunyoe meunan teupeulihara zahir mereka itu, Nabi tidak pernah berdusta. Karena dusta konsep lisan. Lisan nyoe anggota zahir. Teuma na nyoe dalam kitab tauhid, bak ujong tauhid, geuceurita kiamat, geupeugah Nabi Ibrahim, watée geutanyoe lakée syafaat bak Nabi Ibrahim, "Ya Rasulullah, Nabi Allah Ibrahim, droeneuh Khalilullah, beutôi neubri syafaat keu kamoe." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Han jeuet lôn bri syafaat uroe nyoe malée lôn Allah, kareuna lôn lam donya na lôn berdusta lhée goe." Nyang geukheun lagoe dusta nyan? Jawab, watée Nabi Allah Ibrahim geukheun dusta lhée goe, meurasa bak droe nyang berdusta. Tapi bak syariat hana geukheun dusta. Pakon meunan bak syariat hana geukheun dusta? Karena Nabi Allah Ibrahim dalam kesempitan. Dah dusta nyang pertama, Nabi Allah Ibrahim geuba peurumoh. Geuba peurumoh. Meurumpok lam saboh nanggroe, na raja nyang zalim lam nanggroe tersebut. Ibeudôh raja itanyong bak Nabi Allah Ibrahim, "Di mana raja nyoe? Meunyoe taseuôt peurumoh, icok keu jih, nak hina geutanyoe." Ai meukeue tanyoe icok peurumoh di gob, pat ka hebat that. Boh sampai di raya. Tiep malam beuet-beuet barber di langit nibak. Ha, raya that boh sampai. Gob hai jeuet cukéh geutanyoe. Asai cukéh geutanyoe, hai jeuet di gob. Dum na rayeuk boh sampai. Tapi peurumoh iba di gob. Peurumoh ba icok di gob. Ha. Bèk mayang-mayang teuntang nyan, boh sampai di raya, beuhe that nyan. Iseuôt lawan laén, mane beuhe that, peurumoh icok di gob. Na beuhe lam nyan? Na beuhe lam hina. Meunan kheueh masa Nabi Allah Ibrahim, meunyoe tapeugah peurumoh, icok lé raja. Itanyong lé raja, "Man dia?" Soe nyoe? Geuseuôt lé Nabi Allah Ibrahim, "Hiya ukhti." Gobnyan saudari lôn, padahai peurumoh lôn. Ha, nyan ka dusta kah? Jawab, Nabi han jeuet dusta. Na dua boh jawaban. Jawaban nyang peurtama, watèe geukheun hiya ukhti, nyoe saudari lôn, saudari seuiman dan seuagama. Teungku, mak droeneuh ngon mak lôn beubeda. Ayah droeneuh ngon ayah lôn beubeda. Watèe ikheun di gob, soe nyan? Saudara lôn seuagama, seuiman. Na salah? Tidak. Meunyoe ipoh droeneuh lé kafé, wajéb ateueh lôn, lôn bela. Meunyoe ipoh lôn lé kafé, wajéb ateueh droeneuh lôn bela. Geuboh nan pembelaan di atas Islam, meunyoe di luwa nanggroe, iboh nan jihad fi sabilillah. Lam nanggroe aja tapeugah, di luwa nanggroe aja. Boh nan jihad fi sabilillah. Meunyoe mampu, Teungku, wajéb jak muprang Palestina, karena awak Israel jiprang awak Palestina. Meunyoe mampu. Hana mampu, meudoa mantong, Teungku, karena sesama Islam. Maka Teungku, watèe lôn jaweueb, saudara lôn, masalah Teungku. Neu lam kubu watèe geutanyong, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa man ikhwanuka?" Tanyong, "Wa man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Nanti seuôt bang balang, bang baé. Soe cit taseuôt? "Al-muslimuna wal mu'minuna wal mu'minati wal muslimati ikhwani." Maka Nabi Allah Ibrahim watèe geuseuôt saudari lôn, gohlom salah. Peue cit nyan? Mantong ateueh jalur kebenaran sesama Islam. Maka bak droe Nabi Allah Ibrahim merasa berdusta. Bak droe. Maka Nabi nyoe hana sulet. Teupeulahara zahir dan teupeulahara batin. Kiban teupeulahara batin? Bahwa até para Rasulullah adalah hana meusaboh detik pun, hana meusaboh tetes pun, hana meusaboh saat pun dalam maksiat. Wajéb beureuséh daripada peunyakét até nyang siplôh, peunyakét ujub, peunyakét ria, peunyakét hasut, peunyakét kibrun, dan peunyakét sum'ah, dan peunyakét-peunyakét nyang laén wajéb hana bak Rasulullah. Karena teupeulahara batin. Maka sangat keliru bila na ureuëng nyang sampaikan Nabi Daud hasut keu Uria. Karena ada deungoe-deungoe ureuëng peugah, Nabi Daud bak geujak-jak meurumpok sidroe ureuëng inong tari that rupa binéh jalan. Tari rupa ureuëng inong binéh jalan, ditanyong lé Nabi Daud bak peungawan, "Soe ureuëng inong nyang tari?" Geupeugah, "Peurumoh, calon peurumoh, tunangan dari Uria." Watée geukheun lagée nyan lé ureuëng nyang kheun, ipeugah lé ureuëng nyang peugah bahwa geuyue jak Uria lé Nabi Daud lam prang mangat meuninggai, geuneuk cok peurumoh keu gobnyan. Hasut Nabi Daud keu Uria, nyan cara sampaikan nyang demikian, itu melanggar, itu melangkahi, itu tidak benar dengan akidah, akidah ketauhidan. Nyoe nyang peureulée digarisbawahi. Palée, peureulée. Bék roh peugah keu Nabi hasut. Bék roh peugah keu Nabi dengki. Karena wajéb bak Nabi teupeulahara lahé batén daripada maksiat. Meunyoe tapeugah Nabi Daud na keudengkian keu Uria, berarti bak Nabi Daud hana amanah. Sedangkan amanah saboh sifeuet nyang wajéb keu mandum rasul. Meunyoe tapeugah bahwa bak Nabi Daud hana amanah, bak Nabi Muhammad pun hana amanah. Karena mereka dua-duanya adalah pilihan-pilihan Allah. Maka peureulèelah garis bawahi daripada geutanyoe bersama bahwa bék tasampaikan, bék tasampaikan hasut Nabi Daud keu Uria. Nabi Daud na geujak Uria lam prang, tapi kon di ateueh surah keudengkian. Nyoe nyang peureulèe geutanyoe tagaris bawahi, hadirin ureueng syiek lôn asoe syeuruga. Maka peureulèe that jak bak beuet, peureulèe that seumeubeuet, peureulèe that bimbing aneuk, bimbing peurumoh, supaya na jiteu'oh cara beutauhid keupada Allah, keupada Rasulullah. Nyang keulhèe, Teungku, mari geutanyoe peugah jiôh teuntang surah tasawuf. Geupeugah dalam hadis Nabi, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Mandum tanyoe peumimpin, bupati, nyoe peumimpin. Nyoe bupati nyoe wajéb beutanggong jawab seuluruh kabupaten Bireuen, baik dalam unsur keuma'rufan atau dalam unsur keumungkaran. Teungku sekalian, di kutika ujeuen han itém tôb-tôb, di kutika khueng berkepanjangan, ini bukan tidak ada sebab ulah tangan manusia. Teungku sekalian, geupeugah dalam Al-Quranul Karim, Seandainya beriman dan bertakwanya ahli bumi, lafatahna, sungguh Kami buka keberkahan dari langit, Kami turunkan hujan. Tetapi meunyoe ahli bumi maksiat, mungkar kepada Allah, Allah geuhuköm teungku. Geupeutalek uroe, geubri ujeuen nyang seuklap-seuklap, ibamé binatang, ibamé tumbuh-tumbuhan teungku. Ibamé segala nyang teungoh butuhkan. Mata uroe teungku nyang tabeuet lam kitab tasawuf. Bagi geutanyoe nyang jak u dayah, neuloh lam kitab Tanbihul Ghafilin, nyang Arab dan nyang Jawoe, nyang Jawoe nyan hana habéh pembahasan lam kitab Arab, bahwa disampaikan mata uroe, tiep uroe Tuhan watée ilop di ufuk barat, tiep uroe Tuhan teungku ikheun, "Ya Allah, Rabbi, idin kulom lôn balek keu sigoe donya." Ilakée balek keu donya. Nyoe nyang jeuet peungeuh mata uroe-uroe nyoe, punggong mata uroe teungku donya. Maka watée seupôt ilakée nyoe balek keu keunoe donya, meungon buka keunoe donya, meunyoe ngon buka keunoe donya, han seulamat ubena barang nyang na keu donya, kecuali ureuëng-ureuëng nyang iradah lé Allah untuk geutinggai donya untuk rasa haru-hara kiamat. Maka teungku kon hana sabab. Pakon geutanyoe khueng, pakon geutanyoe meunoe, pakon geutanyoe hana, hana sabab, hana sabab. Peue sabab? Mungkar. Nyoe bupati wajéb membasmi keumungkaran di Bireuen lewat sub bidangnya. Wajéb kepala bidang, kepala badan daripada pemerintahan wajéb basmi perjudian online di Bireuen. Wajéb basmi. Peue tanda tatuléh-tuléh nyan? Peue ikheun ka tuwoe dua, tatuléh-tuléh, bloe-bloe lumbôi. Wajéb basmi nyan. Toke, buntut itu. Tadi ngat tuan. Jadi hana beungéh, nyang beungéh gadoh, gadoh naluri, ya. Ham rumpok peugah, nyang boleh peugah. Nyoe buntut teungku kana itu. Peue dalé? Aku mampu. Khueng lé ureuëng nyang keu tanda buntut. Perzinahan, keumungkaran, keumanan. Nyoe wajéb geubasmi siat. Lôn ureuëng seumeubeuet, lôn ureuëng seumeugah. Ureuëng peugah huköm, lôn hana mampu lôn jak bak teumpat. Ban lôn jak lôn bak teumpat lôn peugah, "Hai, ka main judi, ka main judi," ikheun lé awaknyan teungku neujak woe. Meunyoe hana tem duek droeneuh saboh bangku, neujak woe droeneuh, bék tupoh dan meumeuheuti. Nyang meunan, tapi meunyoe polisi nyang jak, polisi syariat nyang jak, Pamong Praja nyang jak, Satpol PP nyang jak, na wadah jih, na hak jih, na jabatan jih, na pangkat jih. Ngon pangkat nyan jibasmi keumungkaran nyoe. Bék na surah bahwa hai tabasmi teungku, hai tabasmi teungku bukan, hai tidak, ini beutôi. Bék na surah deh. Ha, sabab mandum ka lheueh na mi meudoe. Meutuboh hati jak keunoe na mi meudoe. Pulang ata pemerintah. Hadirin nyang dirahmati Allah. Neupeumeu'ah lôn ka kadang gasa. Neupeumeu'ah lôn kadang lôn sampaikan teusinggung hati para syedara-syedara lôn. Tapi lôn peugah nyoe karena geutanyoe na meurumpok ridha Allah, supaya geutanyoe na meurumpok keubeureukah bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék na lam pikeran droeneuh lôn peugah nyoe, teungku, jak keu geutanyoe, nyan keu awak jak meuseuti. Pakon han bawa main buntut jak keu meudeh. Nyoe kon meunan. Karena lam kawan geutanyoe nyoe na ureuëng nyang mat jabatan, jeuet geupeugah bak ureuëng-ureuëng nyang beurhak dalam hal nyan. Hadirin nyang dirahmati Allah, nyoe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Bahasa nyang tak patut, tutur nyang tak sopan. Lôn tuan lakée bak rayeuk that meu'ah. Keusimpulan daripada bahasa lôn tuan, bagi geutanyoe ayah nyang that aneuk peurumoh bak teumpat peundidikan agama. Lôn tuan, na lôn tuan teurimong peundaftaran santri barô di Dayah Istiqamatuddin Darussaadah, Cot Geulumpang, Kuala, lôn tuan teurimong sebanyak-banyaknya. Ha, na intat lôn tuan sidroe bagi ureuëng gasien nyang hana intat aneuk bak dayah nyang rayeuk, na intat lôn tuan pri biaya peundaftaran. Bagi ureuëng nyang yatim, na aneuk pungon, na aneuk apa, na adék nyang yatim, na intat bak ulôn tuan. Lôn tuan kupré péng peundaftaran, pré kasur, pré leumari lanyang, pré biaya bulanan, di mana bulanan keuneuk 50 ribée sapo per bulan, nyoe pré biaya nyan mandum keu aneuk yatim, supaya bék na surah aneuk yatim hana ijak bak dayah karena hana biaya, bék na surah. Hadirin yang dimuliakan Allah, neusimak lôn tuan baca dua keupeunah khutubah, pat salah ditegur bansa khutubah tadi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصرنا والمسلمين. اللهم انصرنا والمجاهدين. اللهم انصرنا وأهل فلسطين. اللهم انصرنا وأهل فلسطين. اللهم انصرنا وأهل فلسطين. اللهم اهلك الكفرة والإسرائيل. اللهم اهلك الكفرة والإسرائيل. اللهم اهلك الكفرة والإسرائيل بقهرك يا عزيز. أقيموا الصلاة.